iti sabali man na napakasaritaan ngayon kay Danggan, dito drama ama ng biyanang, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama, na imbag nga oras ya amin. Manipod kini Kabsat Juana sa napuno na gantintay drama ngam hello mampay kada Negra Gandeza, dita Tabuk Kalinga, kastamad ta ni Titakloy family ni Tapusorobio Pangasinan, kan dita Kabenggetan kan Nueva Vizcaya, kan Ladda family dita San Fernando La Union, from Jave Takloy. Hello mat kan Evangeline Martin dita Hong Kong. Kasimanti ko na ni Kabsat Juana, dear manang biyanang, saan kami abak nang ngamgaputa kayat ko padasan tirik na tagbalin abak nang pagparparangag kadagitita tao nga daan kami wano adu ti kwartami. Banaga pangungungtan ti asawa kanyak. Rugyak man nga rud ti agsalaysa. Apay ngay nga basta papanawan da tayo latan ito'y pag-ababangan tayo, Rodi. Tarimaanin da nga ron ti balay apapaabangan da. Papintasin da ka no. Apay nga masapol nga papintasan dakat na pintas matan. Awan mati abot-abot na uno na rukop igta, uno anya man nga damage na. Padakkelin da siguro Palawaan da. Kat papananta ngayon manan pag-abanganan. Anya mati kastoy nga han nga tumal na mati tao. Alis nga alis. Imbag pa nagjibar kadak idi nga nakaasaway tibak nang tadati sarili da nga house. Kat di tamot ngamin makaurnong. Takasano. Gastadura kamot ngamin bakit? Siyak man nanti pabasol mon. Ay na, uray man mamin mga swildom ti itan mo kanyak. Narigat lat ta nga makaurnong ta. Narigat ta nga makaurnong iti pagbalay ta basit mati swildom. Unak ngamin nga agabrod ka tapno dolyar kumamati swildom. At nga ron problema itinagan ko. Nagrigat nga urnusan. Tumaktak iti oras. Talaga kit di nga awan ti alalis to nga agbiro iti dakkel nga mani Saan mo takasta bakit? Pilitem nga ron no talaga nga awan. Dumteng tulat ta ka di. Basta siya, agtrab-trabaho ka na sayaat. Sikakit di bakit? Tangay awan pa'y anak ta. Apay no ag-business ka. Tagdiskitara kiti pagpuunam. Aglako ka iti online. Kaalaan man ti aglako iti online. Tama nagpus ka iti FB. Haanan, baka awan gumatang. Kaslakit din nga agpalpalimos ti tao nga. Kaslakit din nga awanan nga pulpulos ti makukwartan o kastan. Kat no ado taglaklako iti online bakit? Kumitkita da dita. Haanan, di kaya't ko kung nag-business ako, nagnegosyo ako, di ado ti tauhak. Di jay mako na nga siyak nga talaga ti leader o no bus. Welcome to Jenna Almoite Drama. Mala, tulungan na ka mangisira ka dagito'y gargarit ta bakit? Ay, makabanog matikastoy nga ag-inalis ti tao iti pag-abangan. Ala, ano sa mon? Tamaudi siguro dahil ito panagakartawa na. Ay, sapay la kumaa. Ay, panibagong adjustment manan. Ala, tulungan nakit din namang isimpa ka dagiti gargarit ta. Tapno malpasan. Kat makainanatamutan bakit? This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Pabili! Nak-nak! Umayon. Anya day jay, balasan ko. May tinda kayong alkohol, Nana. Ay, meron balasan ko. Pero isa na lang yan. Gusto mo yan? Oo na How much nga that one, Nana? 75 pesos yan, balasan ko. Sige, kunin ko na. Kailangan ko kasi kumakati ang skin ko. Marami kasing alikabok sa arubayan. Oh, ito na ang payment ko, Nana. Sige, tasuklian ko, balasan ko. Ay, hindi na. Hindi ko kailangan ang barya. Para sa iyo na lang yan, Nana. Ay kat. Salamat. Pero Ilocano ka ba o Tagalog? Ay, nag-aaral pa lang akong mag-Ilocano, kaya may halong Ilocano ang salita ko, Nana. Tagalog ka nga ron. Ng paggiganan nyo dito, agab-abang kayo. Oo, Nana. Diyan lang sa kabilang boarding. Kalilipat lang namin yesterday. Kasta aya. Ay kat mayat tamanayunan manan ti kaaruba mi. Kan manayunan mo ti customer ko dito'y istor ko. Welcome to Jenna Almoite Drama. Nay, aglut-luto kamot gamit ti pansit bakit? Nay, nagadumot ay lut-luto mo? Kas kamo lagpapaskanan. Uwan tapadigo ak dagja ka aruba ta, Rudy.
Anya? Apay, anyat okasyon ita bakit? Awan ti okasyon. Apay, masapol nga da okasyon aya. Santo ka nga agpadigo. Trip ko lang matagpadigo. Anya? Diya ko na da nga rod. The more you give, the more you receive. Ay, katala. Makaamu ka nga rod, Juana. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nagsaya atayin, Juana. At dalibre ang merienda. When atata, nairuam kami ngamin iti kastoy. Ti mangi share iti grasya nga matang tanggap mi. Ay, kat agyaman na kabalasan ko. Italaan nakakaaruba kami, itinaparabor a border. Kasta nga talaga atata, no adaan ka, agparabor ka. Medyo nawadwad matgamin ti kwarta me. Iso nga, agibingay kami matablasit. Anyat linuto mo si Juana. Ag noodles tan, tawan mat mailoto. Nay, apay, di ka nagluto iti masida? At damot karni aginatang ko iti kalman. Awanan insagpaw ko amin iti panset. Anya? Kahit impadawat mo amin ang Japansay? Katuan ista ito pa'y nagkurang. Han mo mat nga imbaga nga kayat mo gayam ti pansit. Ay, unay ka na ya. Orawan ka rin tagaya man, basta damay padawat mo. Ni, apay nga kasta ka? Apay mayatagi mimot. Saan akas tatigayad ko asawan, Wana? Wan, mayatag balin na parabo. Saan mo siguro apa nagimot? Noon una apakanan ti bagem. Itod ka nga itod iti sa balay. Data, mabisbisinan. Sige, ikanak nga ro din iti kwartak. Tainak gumatang iti si Danta. Nag-adumanan nga ibagbagamon. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nana Suling, gumatang kay ti grapes. Paspayla ang ame, balasan ko. Tanay, kagatgatang ko iti kalman iti prutas. Alan, oray half kilo lang, nana. Awan pa'y ngamin buena mano. Saan nga rod, ame? Inton maminsanon. Ay, dayta ni Juana, iso ti sumungan. Lakwam dayta taadot kwarta dayta. Ayan. Madam, gumatang ka man iti lakok a grapes. Seedless daytoy. Ay, o sige ikanak iti 2 nga kilo. Ay, wow! Nagsayaatan. Sige, mabiit lang ta ikilo. No ko lakto mga minkan ka ame. Much money dayta. Oh, adtuyin, madam. Dato'y matibayad ko. Ay, mabiit lang ang tabaryaan ka, madam. Ay, haanan. Bagi mong databarya. Keep the shins. Ay, wow! Thank you, madam. Ay, anya trabaho, madam? Mangup-opisina ka? Wano, negosyante ka? Ay, haan. Awan trabaho ngam engineer di asawak. Agsasaro no ti project na. Kan pensyonada dag parents ko. Isumat lagayam, Sana all mayaman. No kaya't maakat, ilibre kayo pa iti merienda tadta. Ay, alaman nga, Rodwana. Tangay sikat na paraburan ti ado a kwarta, mangibingay ka nga, Rod. Data lang aya. Barbarya mi lang data. Sige, mangirwal ka iti merienda ita nana. Tag merienda tayo, habang agi istorya tayo. Engineer gayam ti asawa da dya karuba tayo suling. Wen intong, iso nga ado ti kwarta na. Tamayat ti trabaho di asawa na. Kan pensyonado kanupay dagiti dadakkel na. Iti sungay, anya trabaho na ba? Awan yaw awatan nila kay na iti kwarta na. Aya. Aglalaok pa iti sa una no daduma. Ag-Tagalog kas kada ag-English. Kunana nga rod nga agsursuro nga agiloko. Ngam diritso met ti panagilukano nanukwa. Kanayon pa'y ngagpadigo Mayat man da dya akaruba. Naparabaw. Managparanaw. Welcome to Jenna Almoy the Drama. No, damaganda te trabaho kat engineer ko nam niya. Anya? Engineer sa umat. Abay, anya man timbagbagam ka dagiti tao na ya. Engineer nga ro mo da nga trabaho. Tagrup-rup ka ngamin nga engineer. Disente ka ngamin nga agbadbado. Iso nga kasla engineer ka. Engineer nga. Construction worker. Engineer. Ije sigot ang nagabangan tayo day. Imbagbagam man idin ka dagiti karuba doktora.
Anya mo dagita nga ibagbagam ka lagi titang tao ay. Ibagam ka titag paiso. Nga kung konstruksyon lang bakit? Ay, engineer nga rod. Isu nga itultuloy mo ti agbado iti mayat niya. Tapno kasla engineer nga agpaypayso ti asawak. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Naimbag nga oras mo, Apo Engineer. Ha? Ay, di na kawagan iti engineer nana. Ay na, very humble kay launay, Sir Engineer. Ay, anyat gatangam. Kwa, adala ko yung tuyong nana. Adda, sir, mano akilo ti alaam. Balor la ti 20 pesos. No adda nana. Siguro, nauma kayon iti karni amasida. Iso nga agsida kayo iti tuyo, anya, sir. Ha? Ay, talaga nga awan masida nana. Adto yan ti gatgatangam, sir. Timothy, bahay ko nana. Kandi na kumawagan iti sir. Tanan numuak lang nga tao nana. Sa anak ka engineer. Napakumbaba ka launay, sir. Anya ngay, di engineer ti awag na kanya ako ni Gistor. Kababaeng? Uy, proud ka kit di ko maatawrahan ka nga engineer kat engineer kung kunada kanyam. At least kat mapandasam ti agbalin nga engineer. Nga ora kasta lang nga wagas. Ibagaman ngamin tagpay sukadakwada. Di dakpay patpatsyanan. Ura ibaga ka sa anak ka engineer. Di dapat yan. Ibagbaga dakit di ahambulak ka nun. Kat baybay ama, awan ba't mapukaw kanyam. Sige tarumarak man kit di. Inakita dagito'y ginatgatang ko nga puto ta. Baka mabanglas nohan nga makan amin dagito'y. Nangalam ka dagita po to. Nagadumatan. Kat ginatang ko ah. Apa yan nagadaw? Itad ko nga ro iti karo bata ni awan na itad ko iti kalman. Baka panunutan da nga awan ng makukwarta. Isu nga awan matante may padigo kanya da. Anya. Gimatang ka iti ado. Tapno adala ipadawat mo. Imbes ama sida tigatangam. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ay na, nagsaya atan. Adda libre ang merienda. Wan ata ado. Han mi nga maibus. Kan talaga nga ing gagarak tigi matang iti ado nga puto. Tapno maramanan nyo matanga kakaaraw ba. Ay, sana all mayaman. Ay, gumatang ka man nga ro dito'y lakok a grapes, wana. Katuan mangtad ka iti duwa nga kilo. Ngamhang ko nga iawid. Iwaras ko matlang kanya yo. Pipya kanya may ije balay taado ti fruits ijay. Malunglong tot pay nga ro dag ije fruits me. Kanuray dag ije vegetables me. Malunglong totan. Ta aduunay gaminan. Kat ipadawat mo ano di yung maibus, wana. Una, agpadawatak to no maminsan. Ame. Talaga abilibak iti daydi ang wana. Adun sa akanayon ti kwartada niya, nana. Un siguro ngam, apay nga ta nga agab-abang dapay laeng. Apay nga awan balay da. Un nga rod, no agis istorya, kaslamot nakabakbak nang da. Ngam apay nga ta nga awan balay da. Day tamot nga rod ti pakas da awak ame. Un no, isu nga adu akanayon ti kwartana, ta saan da nga agur-urnong. Jak amuan? Awan bibiyang tay ditan Tinapatag, kanayon da tayo apadiguan. Ayan ti swildom nga Rudy. Apay nga hangkamatan nga agreement kanya kat sabado tadta. Diyak agreement kin kan. Tas siya akong ti gumatang iti kasapulan dito'y balay. Ni, apay nga kasta. Siyak ta sawam. Siyak ati dapat nga pagremitam. Ano ada sa bali nga pagremitam iti swildom? Awan. Tila pangigat-gatangan mo't ngamin iti kwarta. Igatang mo itinagado amakmakan. Sa mo iwaras nga ipadpadawat. Kumaano baknang tatay so. Katnay, agab-abang tabay. Nakautang pa yun kinukumparek. No kastamat lang nga hangkan nga agreement iti swildom kanyak di agsinatan. Anya? Anya sina nga ibagbagam mo? Total kat marigrigatan akmatlangan. Hangko nga magatang ti kayat ko. Pati sapatos, hambag, bado. Hangkon nga magatang. Kahit mabalin mo mo't gumatang ngamin no kayat mo. Tadamot igatang mo. Basta dagiti san unay anang ina. Ngam sabali mo't ngamin tigat gatangam. Dagiti mo't ipadpadigom tigat gatangam. Kat tapno maduti gagayim ta Amumat nga nasing pati tao kanyam no adati may titad mo. Pansinanda ka nga kan na yun.
Gamnawan ti may titad mo kat handa ka nga pagan ano? Handa ka pa nga isman, labas-labas handa ka lang. Katbayam ano di da pumansin. Problema maya dayta. Pilitim kat agbalinabak nangan nga oray saan man. Agpampamarang ka nga ti kwarta na. Nga oray mangurkurangs ka man. Agpanunot ka mamatwana. Pagregregatak ti matmat gadak. Eksakto la apagbiag ta dayta. Kan pagabang ta. Suruam kumamot ti agim pada. San akas ta nga ipadpadawat mo lang. Ay, awan nga rin ti mabali, nairugi kon. Sa pa ibagbaga mga engineerak. Di ka lagbain. Ngumato nga rin ti kita da kanyam no kasta. Kita amkat na masabsabat da kay tarwar kat per may nga isisam da. Pumansin da, sarkas kada madam ti bagbaga da. Wala nga maglaslastog ka. Uray na. Nya nga rin nga kasta nga talaga ti life. Basta jak pala agrimit iti sweldo kang kawana. Kat no sinaanak gapo iti dayta. Makamu ka. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ay, nakaumay kamot, wana, itaman pa'y. Uwan ante ta, ada kailangak. Da kayo nga minti na panunot ko nga asit ganta, amok nga dati kwartayo. Taandakat nga ron ijay, abroad agya kakasinsin ko, nga anak yo. Ay, ura daday ja abroad. Jakag daw daw at iti kwarta kadakwada. Tamok tirigat day jay, balasang ko. Umutang ako may ti kwartayo ante. Kailangak ngamin. Basit matisweldo nila kay ko. Mano kumaya ti utangam. 5,000 lang ante. Bayadak matlaang no agtapos. Pagpunak ko mga fishball kas kada barbecue ante. Malang araw. Hanggang pagatang ko kumay ti agas ko. Hanggang mala. Bulodang pailang araw. Juana. Aglako akiti fishball kan barbecue iti sango ti boarding house ta Rudy. Ne, naimbag man ta nakapanunot ka aglako. Una tahanak mo tan nga ikaniti kwarta. Nangalamit ti nagpuunam. Inutang ko kani antek. Mala, lalaing nga ro taglako. Tapno mabayadam to ti utang mo. Mayat, ti kasta na panunot mo, bakit? Aping aglako ka nga, Iwana. Nagadulang aro ti kwartayon. Agpaado ka manan. Ay, maburingak ngamin nga awan tar aramidan na ami. Iso nga aglako-lako akman kiti pag ay-ayaman lang. Kay agilibre ka nga ro din, ah. Ha? When man wana. Uray ta adot kwartayo. Kat sige agpili kayo nga ro dito kaya tiyo ta ilibre kanya yon. Ay na. Talaga nagsaya at kaakaaruba, Juana. Saan ka naimot? Kasta kumaamin abak nang naparabor. Sige agala kayo lang. Awan problema kanya. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ape akaslan na laylay aparya tarupam, wana. Ay, anak nga makalakotad ta. Ta nalugi ak. Ado ti nagpalibre. Kahit gaputa nagpalibre ta, inlibre mo't itaadagosan. Di ka man lang nagkadkadan. Kababain mat nga rod, no hang ko nga ilibre isuda. Ta narwam da nga rodan kanyak nga mangilibre kanya da. Kahit anyat pagbayad mo iti inutang mo ay. Awanan nabangkrap nga rod. Anya kamatan wana. Kunak no makatulong ka kanya kon. At adamot a pagrigatan tar aramidam. Ay, mabainak mat gamin nga mang paaya kanya da. Tiyan mo da nga rod kat engineer ka. Ay, ako tagasal. Agawid talay jay probinsya no kasama lang. Manjak ijay, nagrigat ti biyag ijay. May mayat ijay tabasit ti karuba. Kan amudan ti ugalim ijay. Awan ti pagparamagam ijay. Hanta nga gawin ijay, nagburing nga rod ijay. No di mo kayat, agbati kan. Sumurot ka no sumurot ka. Saan no saan? Ay, nagrigat mat gayam ti awan kadwana. Awan makukwarta ta awan mat ngamin trabaho. Ay, pinanawan na ko ni Rudy. Kasano dato yan ngay? Awan katulong ak edtoy. Sapay agsing-singer man ng landlady. Awan maibayad ko. Kapilitan sa matan nga agawid ako ni probinsya. Surutak langan adya asawak ijay. At ti basit abonang. Dahil ito saram, wana, tanalaglag anday ta. Anya ti aramida kaya? Inta paraspasan di talon, tamulaan tayo ti aba. Agmula takid de, bareng tsumambata. Ay, sapay nagpudot.
Kat agaanos ka, no di ka makaibtor itirigat, agawid ka ni balayo. Oray panawan na kon, awan na sakit a bakrang ko. Mga sawa kiti sa bali no panawan na. Anya matikas na ngay pagpagamat, Rudy mat. No di mo kaya't ang mga sawa kiti sa bali, di ka pumanaw. Ngamanusam, nagtrabaho iti daga. Agtinulong ta, takasta tagasawa. Agtinulong itirigat ken ginawa. Yamyo, Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, amang kabkadlaaw kada kayo tinaragsak nga oras yung amin nga wan labas. Welcome kayo lata dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod kani kabsat sa tour saan napod na nagan tintay drama. Ngamsak bay ti amin na bara mampay ang kablaaw kada Jenny Gambua, Rolando Gambua dita Balawan, La Union. Carolina Villanueva Manangan dita Doha, Qatar. Ken Joyce Ann Tamayo dita Hong Kong. Kas di man ti kunani kabsat sa tour. Dear manang biyanang, may isa ako na balo kat adda dua nga anak mi iti day di asawa. Dua a babae amang martet. Nagbali na problema ak dagiti anak ko tawan dang ganda pang magbaga. Sikat dagiti anak ko iti lugar mi gapo iti kinartagda. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. Laura, sino di lalaki akadwa masimbang part? Ni Jimmy, tatang, lakay ko. Ha? Lakay mo nga? Awan pa ilang nobyong may nyamamong kanyak. Ita, addan lakay mo. Lakay ko kunak tanailawan kamin. Kan, agdan na kami. Ha? Agdan na? Agkasarkay pa imot Sa kayong to agdan na. Sumarunon ton ti kasar, tatang. Naplano min ti may papan iti day tabanag. Ay, among balasan ka. Idagayan ayat kami ti day dinanang yaw. Saan ko pulos asinagsagid? Aging saan kami pa nagkasar? Ay natatang, sa bali ti panawon idi, sa bali mo't itan. Ipada yun to, mat ti inuog mga istalyo idi. Wen, inuugma no inuugma. Ngam kasta ti rumbang. Agkasar kayo pa'y nga umuna itinubyaw. Sayon to aramidan ti kakayat yaw. Sige, tagdi ko sa. Rumor kami kini Jimmy. Parwaram dyan ubyom iti silid mo, takasarita. Yam amumot kanyak nga amam Sige, mabit na Ngam ne, saan atila ibagbagayo Ang mga nudagdagan nyo amang ikasar kanyak. Kani, awan pa'y kwarta mi. Welcome to Jenna Almoita Drama. Nabayag ka din nga na nagkindaawatan nyo iti anak ko, Jimmy Barok. Nasurok lang makabulan mi, tata sa to. Kastaya. Nasa una ngamin kanyak nga agdin na kayon. Kanday, di kay pa'y nagkasar Barok. Kano ka da iti plano yo apa nagkasar? Kahit ko kuman nga ikasarta anak yo. Ngam binulod na ngamin ti daduma a kwarta abusbuson mi kumangag kasar tata. Aniya? Kunana nga da pangusaran na iti kwarta. Kat kunana pa, asaan pa anak kasagana ang makikasal. No kasta. Isok tagkad nagkasar kayo? Uwan tata. Ngam na kunana matkit di aplanwan minto no umay atawan. Tapagururnungan mi tata. Hey, nala. Makamu kayo nga rod Barok. Ngam numabalay, diyo kuman ibaybayag. May mayat mutla ang numakapagkasar kayon, iti kabitan apanawan. This drama is owned by Jenna Almoita Drama. Tatang, insangput kumot ng tinobyok dito'y balay, tanagisangput mo't ni manang Laura itinobyo na. Ha? Naimbag nga ungas yaw. Tata? Kastamit Barok. Kas ka ni manang, di kampay magkasar atan eh. Amangan no agapa kamin to. Wano mauma kamin to iti tunggal may sakit agsina kami. Di saan kami amarigatan nga agsina. Aniya? Saan ka di, amor? No siya. Kahit kung nagkasarta. Namasikawat nga may tagmadmaday. Kung namag nga urayon ti 30 taon mo, saka makikasal. Kawamot, ubingak pa'y ngamin. Kalalaingan na ti 30 atawan na panakiasawa. No kastamit lang. Di saan kayo palang aron nga agdan na? Taurayang nga ag-30 ka sakan tumakidan na. Pinalubusan yun ni manang amang isang put itinobyo na dito'y balay. Sa ita, didak palubusan. Unfair ti kasta, tatang. Ha? No didak palubusan na makilibin, di yung mga palubusan di kabsat ko Ngam no palubusan yun ni manang, palubusan dak mga rod. Tapnawan riri, tatang. Anya nga'y matitrabaho dagi dyan manugang yaw, tata sa taor. Construction, Lilia balasang ka. Kat na imbagano nasingpat damat lang. Madlawat kiday anasingpit da. Ngamujakla mo no agin sisingpit da lang.
Barang agbalbaliw da matanano, nasing pati pa kaya sa asawaan da. Un ko mga rod. Hay, Jack Amo. Namo dagi jay nobyo dati style dang agkabsat. Tadi, nabida pa ila nagamo. Ngam insang damot idan ijay balay. Ha? Ngam barang agbalbaliw damot kidain. Tadanton mga nawa kadakwada no bilang laang balasang ko. This drama is owned by Jenna Elmore the Drama. Napanan ni Jose Amor. Jak amwaro tatang. Itay pa lang agurura. Ngam di mo lang sumangputan. Nabati na mo namin ti cellphone na. Nagloko na ijayan. Di na imbaga ti papanan na. Sana nagpakadakin ka, Amor? Kasangsangpit ko lang namin itay. Ang nagapu iti trabaho, tatang. Tatang, rumara. Inaksukunan ta asawa. Agpaspaso ko ni Jabangir Apurok. Anya? Anya tinaramid na ijaya? Diyak mo, tatang. Basta agpaspasukon man. Kadwa na nga ta ni Diyos ay Jimeng. Diyak lang mo Di namot imbaga, Aber. Ay na! Sigurado ang nagkuyog man ang dagijay. Kasla amok man ang tinaramid dan. Ay na! Welcome to Jenna Elmore the Drama. At hindi sundot na. Kabagis Diyos eh. Wala day. Sige, mapantan. Manang Laura. Kakatwa mapan kamin. Inton maminsan manan. Laura, bakit ko kunyo ditoy? Kalkalpas mila nagtutungtong. Nagiinom kayo? Nagbartak kayo ngagkabsat? Basit lang, Jimmy. Mala, ilugan da kami din tagawid tayan. Makilugan na matan. Bayaw. Dua kami nga ilogan mo iti motor mo. Ha? Mala, umay kayong harudan. This drama is owned by Jenna Elmore the Drama. Apay nagbartik ka, Diyoseng. Bimabayan ka ngagbarbartat. Basit la. Amor la kay. Pagliliwaan la. Anyan, tikas talangam. Agin, inom ka magaya may taara. Sa paminsan mo lang. Sumaya at ngamin direk nabarto kakat. Isa, pasensya kan, anya, lakay. Diyak mayaban diya asawa ka mapaniti silid mi, Aber. Ureng ka rin ni Diyoseng. Jak mapatulog ka, Ben. Di na pa kaya ti matulog. Ala, inkay maturugan, Jimmy. Amor. Sakti ng bayan. Kauray an-anwan yung ayaban dagita anak ko. Di yung mayaban. Tanukas ta na bartek da. Kaya't dati sumanao. Ha? Nagpipigsapay mo't nga rin ti boses da, tatang. Kasarita yung tuman ida intong saan dan anabartek. Babaras. Barang da kayo ti ganda. Tarusyak nga amada. Ay na. Awan deng ganda. Tatang, kasta ka da talaga aramid na Josie kan Laura? Ay, kababain man nga ibaga ngamuwain. Nabayagay nakastada. No adda mapurdiyaan da. Idiritso da nga igatang iti arak. Jak amaw, akas tagayin ti ugali ni Diyoseng. Oray siya, kaber. Diyak mo't amo amang ninunggayam ni Laura. Adda kada kayo. Numaupay kayo, babaraw. Kat panawan yung dagita anak ko. Diyak mo't yun di basta sinaan ni Laura, tata. Ta inayat ko ni Teusto. Ureng siyak, tata. Ay ayatak ni Diyoseng. Nga uray mamartag. Patsyan ang mapagbaliw kong to anak yaw, tata. Welcome to Jenna Elmore the Drama. Manang Laura, agsyat ta, kaya mau. Ha? Kayat ko ngamawan mat kwarta. Adda kwarta manang, intid nila kay kong. Ala ngam pagsyatan tangay. Ijay star. Kauray dito balayan Sana bali tarimwaran dagiti asawa taan na pa nagtrabaho manang. Ala nga rod, inka gumatang ng Josie. This drama is owned by Jenna Elmore the Drama. Apay ngayak, gusto ti bagam kanya ka. Anday ko. Pinagkay. Saan naman ba ni nagyak bumalas? Anay ko. Anay, apay. Ay na! Huskuletan! Anya kayo matang!
Agbartak kayo. Kalpasan na, aga pa kayo. Anya mo tikasta nga ugali yun. Di kay lagbay ni tikasta nga aramidan nyo. Dayta, Josie, isuti mo na. Kasanaw ka nagsakit mo, te pa nagsasaw. Kung namadlan, asino ka kalaingan. Alam ko man ako kayo, tatang. Tabis pa rin kami maniti, Dayta, babay. Di kay mabain ka na giti asawa yung tikasta nga aramidan nyo. Nagsisingpit na giti asawa yun. Ngamda kayo. Kasta ti aramid nyo. Baliktad mo't ni mapaspasamak. Da kayo mo't ababay ti araan. Agat arak ka manin bagay. Nagsat ka manin? Itay ang sapa na kay. Ngam na usawan akong tabasit laang ti ininumi. Nagsango kam laki ni Josie itay dito'y balay. Inaldaw mo nga agsat ka, Laura. Saan anasaya ti kastangar aramidam? Madadail ti salunat mo. Saan? Sa gabasit laang matlakay. Kan naalas akitaan ti kastangar aramidam, bakit? Bimababayan kang agbarbartak. Baybay ang naklakad eh. Tapag palpalabasan mila iti oras kini ading ko dayta. Laura? Kan sanay kamin iti kastingar aramidan mi. Manipod high school kami, kastuyin ti aramid mi. Nakairwaman min ti kastoy. Iso apang nga asim ta di mo lapdan ti pagragsakan mi. Banding mi nga agkabsat ti kastoy. Maturog kayon, Jimmy. Di yun urayin dagiti asawa yaw. Ta sigurado aparbangon tumanin asumangpit dagijay. Sukunak kumaidan. Ngam di da pa'y mo't kanunalpas. Basta birthday, wano kasaran ti papananda. Namnamaan yaw na parbangon ti sangpit da barok. Ay, kasta ka di tatang. Wayne, iso nga irwam yun ti bagbagi yaw iti kasta nga aramid dagitan nak ko. Ngam agpakpakaasi akada kayo barok. Tulungan dakman amang bagbaga kadagiti anak ko. Tadidak mo't dengdenggan. Oray siyak tatang, di nakdengdenggan ni Laura. Nasingputak sa ngamin unay. Kandiyak ngamin ugalit ti mangungat iti asawa, tatang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Abir, Jimeng. Kaya't mo ti sumurot kanya. Ha? Sa dino? Ijay lugar da insan ko. Anda ka no napintas sa trabaho ijay. Dakkel ti swildong. Ha? Wala. Basta ti sweldo ta dito. Saan tayo ang makaurnong abirat? Uy nga ron. Iso nga ibirok tayo ti dakkel a sweldo. Wen, abirat. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Kat palubosam di asawam, Josie. Wan tadakdakkel ka no ti sweldo ijay manang. Basta ipawit na ti sweldo na Uray siya, kastamot laang timbagak kini Jimmy. Ala, palubusan tayo na. Tapno makasapol da iti napintas at trabaho. Kat dumakkel mo ti sweldo da. Basta agipawit da iti para kadata. Wan manang. Sa bagay nasingpot na kita asawa ta. Agpadada nasingpot. Wan nga rod, kabutang data. Iso anaswerte tang kadakwada. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nabartek kayo manay. Kastalatan ti aramid yaw. Kada pahuitan da kayo iti kwarta dagiti asawa yaw. Pagbartek yaw nagiti iti da sweldo da. Pagliliwan lang, tatang. Pagpalpalabasan ni di oras. Anya problema yung ayan tatang. Katawan to pa yung reklamo dagita sa Sigando lagi din. Kat saan kami matngagdaw-daw at itikwartakan ka. Wala. Ng pagregregatan lagi ti asawa yaw ti kwarta nga itida ka na kayaw. Imbes nga ornungan yaw. Saan? Tapagbartek yaw, mate. Agbalbaliw kayo man. Sumapol kayo kindi, mate, iti trabaho yaw. Tapno adda pa kakumikuman yaw. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Lating itak, Laura. Hindi kan pauitan iti kwarta. Tapagbarbartek mo lang. Asino man ng ayati nagipulungkan ka? Dadadaulan nak dayta no asino man. Basta di kan pauitan. Awanan ka kit di ba na? Siguro adda babaeng bita. Kit iso ti pangpangtadam iti sweldo. Ang sinatalangan. Di kan pagan ano, bay. Ha? Laura, mabit lang. Laura! Hello! Welcome to Jenna Almoy the Drama. No kasta? Ginura na kamot di asawam, ididimon pinauitan iti kwarta, abir? Un manong Jimeng.
Sininaanak pa ikitin Ha? Ne. Agpadatang aruda. Oras siya. Sininaan na ko ni Laura. In black knock pa yun. Agpada tamanong. Hay, mangipanagnak akwarta lang ti kinayat da kadata. Wan nga rod. Ta iti saan tan apinauitan ida iti kwarta. Sininaan da ta adagusan. Sumapol takid di mo tan itarmunta dito'y manong. Ah, Uy, amam, agpadagaya mabalasang dagiti nagpipintas ababa kahit di tabang nga boarding house. lagi dyan nagtatayag. Kan nagpupudaw alumablabas dito yung boarding house ta. Uy, dagi dyan nga nagbabanglaw. Kan naglalapsat ng oray babakit dan. Kat nagpipintas da pay lang. Madlaw mo't a senior citizen lagi dyan mo. Walang, ngam nagpipintas da. Nagsisimpod da ba? Kada lumabas da dito'y umisum da. Pumansin da. Kaya't mo tibak-bakit ng musika, amor? Wan apay ko nga saan nga sana problema na itatawag. Basta nasingpal. Saan nga artag? Imbag no kaya't data. At kasla sosyal da mo. Kay, ipalapal talat tati ayat ta. Barang maisaltag iji puspuso da manong Jimmy. Ne, da kayo matgayam, amor. Jimmy, sobra kayo. Naimbag man nga oras mo, Rosalia. Sapay gumata saan kayo amaum-uma amang paspasang bay kada kami dito'y dagos niyo. Saan? Ala, agtugaw kayo. Kaya bakti kapsat ko. Tagsasango tayo manen nga upat ngagsasarita. Nabayagan asan anagaw-awid na Jimmy kin Amor. Talaga ka di asininaan nyo idan? Wen tatang, saan minapagan ano dagi jay? Nagiimo uda. Di yun namnamaan ti panagawid da dito eh. Tadimin pagan ano dagi jay nga ex-manugang niyo tatang. Kahit da kayo ngay. Anyat plano yaw itibiyag yaw. Agbarbar taglatan aginggat inggana. Ibakbakit yon ti kinair-iryaw. Sino ngay? Timang seryoso kada kayo alalaki no kasta kayo. Di kay ka di madanagan. Makiasawa kamin iti mabiit ka ni Manang Laura. Un tatang, adan nobyo mi. Inlimod mila kada kayo. Agkabsat ti nobyo mi. Kat adda ka ba ilan da iti biyag. Iso makikasar kamin kadakwada. Ta sigurado nga agnam ay to ti biyag mi iti sidong da. Naragsak ka kadimot lang. Iti kalkalpas akasar tayo kadagiti asawa ta. Hilaria? Wen ama ng Rosalia. Talaga apetat da iti apagtangan niya. Asino ti mangi pagarup, ama kaasawa tapay iti kasto atawan ta. Wan nga rod. Nasingpot ni Jimmy. Iso apat siya kajak to agbabawi anak asawa kan kuana. Oray ni amor, manang. Ay, nasingpot. Agpadadaan nasingpot ka ni Jimmy. Ala, sapay kumata saan to nga agbaliw dagiti asawa ta. Kabagis. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Agawid tayo dyan lugar me. Tagbakasyon tayo, honey. Ha? Ay katuan Kayat milauna tapno makita mi mati lugar yo. Wen, tapno makita yung mat lugar me, honey. Intayo mat ag-relax. Oray sag paminsan lang. Mangan tayo pa dito restaurant. Sa tayong to agawid, honey. Wan, honey. May kawa ka nagbiyahe. Italaang man na nagbiyahe akiti atid do. Oh, ito di pagtugawan tayo. Ta isumatlag bakante, Josie. Wen mana? Ha? Manong Jimmy, dalawra kan Diyosay tanda dito abay tayo alam isaan. Ne. Unang paisaw. Ha? Amor? Ada kayo mat dito eh. Oh, da kayo matgayam data. Jimmy, amor. Ha? Oo, Diyosay, Laura, kumusta? Aywan, iso ni Hilaria, asawa. Isumat ni Rosalia, asawa. Ha? Nice meeting you, mga madam. Kastamat ka na kayo, ading. Da kayo. Asino madagiti ka kadwayo? Ay, iso damat dagiti asawa mi. Ni Emilio, asawa.
Nimot Banjo, asawa ni Josie. Emilio hani, iso da Jimmy kan amor, kan dagiti asawa da. Hello. Pakaragsakan may timakam-ammo ka na kayo. Kastamat ka na kayaw, saan? Anyan, apan nakairanranana. Agpapada kayo mo't gayam itigasat ka nagiti eksyaw, anak ka. Ah? Anyat kayo ti asawan tatang? Lalakay, tinakyasawaan niyo. Kastamod laeng ka na Jimmy kinamaw. Takataubak sa nagidya inasawa da. Un nga rod asino ti mangipagarot akas to'y ti agbalin agasat mi. Uwin nga raw. Ikutagyaman tanagbalbaliw kayo, anak ko. Ay, napukawan ti isam ko iti arak tatang. Kan busy akiti negosyo mi nga agasawa. Uray siyang tatang, napukaw mo't tigagar ko nga uminom iti arak. Naumaak siguro na. Diyak kaya taginom, makaumat ti naman na. Nagpait mo't na. Tuwangarod manang, nagsabon. Nabara kablaaw para kada kayo amin itinaragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Ngamsak ba iti drama makablaaw mampay da Rinaldo Di Pano, Di Tala Purisima La Paz, Tarlac, Alcatlin Umayas, Susan Despe, Dita Singapore, Ken Marita Kokya, Dita San Quintin, Pangasinan. Kastiman ti kunani Kabsat Kulasa. Dirman ang biyanang, at da nagbali na nobyok iti ilimi. Nagdan na kami iti may sa boarding house, ngam insukat na kiti sa bali, isa nagawidak. Nagpursigiya ka nagtrabaho aging kapimintas ti biyag ko, nagsubliya kiti nagabangan mi iti ex ko, takayat ko pakitaan anapimpintasan ti biyag ko ngam iso. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Agabang ka kunam? Pumanaw kan dito'y balay, kulasa? Tatang, nabuslon ti gasolinan maginawid dito'y balay. At di sumit lang no agabang ka. Tagbayad kay ti abang mau. Sana balin at least sana ka mabannog. Kahit pagabangam nga raw, Ije sigod ang nagabang akidi Ije nga balay ni Nana Mariana. anya. Kapay ngagsubli kay day. Ang mga numaipalagip manan ken ka tinapalabas kat agliday ka. Saan? Nakalipat akong tatang. Napintasan ti biyag ko. Addan business ko. Adda pa yung lugan ko. Iso nalipat akong dayjay. Ang mga nuagab-abang payla ijay ti ex mo. Kanya ko mayat kit diya tapakitaak. Ipakitak ti kinapintas ti biyag ko itan. Anya. Di kay kadimandanagan tagin nawid akiti linawas iti balay. Umay kayo ikan iti kwartayo. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Hello, Nana Mariana. Naimbag nga oras mo. Si kamot gayam kulasa. Nakapasyar kamot. Kumusta kan? Long time no see Uwan, taumayak man ang agabang diti palay mo. No, dapay bakanti Wen, adapay do a kwarto. Apay, agabang kamanan. Wen kumanana. Ala, sumrag ka. Apay, agtrabaho kamanan ditoy. Wen, tada pwesto kaya sentro apaglakwan itinateng. Kat nagastos mo ti gasolina no aginawid a kaya lugar mi. Adayo mga rod kaya ili. Ha? Apay, adalugan mon? Addan nana. Amok pa yung tagmanihaw. Manual pa'y kaya lugang ko. Nga automatic. Among tagmanehon? Amukon Ay na, nagsaya atan. Kat, ayan tilugan mo ngay. Adda jerwar nana. Aya, bimak ng kangaroden ako lasa. Medyo laeng na Mariana. Saan unay? Mangrog-rogi ak pa'y labumaknang. No, agtultuloy ti swerte. Ay mayat nga rod ano kasta. Kahit at danobyom, wano nakiasawa kan. Awampay nga rod nana. Agba akaksamot teng. Apay ngay, awan agar-aram kan kaya. Adamot angam. Jakman ammo. Tamanipod insukat dak. Kasla awam ganas ko na makiboyfriend. Anya? Di mo ko na anipay la Adelio tilab mo nga aging gaita. Apay, di ka pa'y nakamove on aya. Nakamove on ako, nana. Nalipat ako na Adelio. Aywan. Adda pa'y laka di dita boarding house na dita kaaruban ni Adelio, nana. Una, di tada nga agnanaod iti asawa na. Ay,
Kat ada anak dan. Adun na. Agsasaro no ti anak da. Talo nga inagdan. Ay, imbag no saan nga grigrigat nga adilyo itanana. Ay, jak amu ngam ay na. Isuda ti alarm clock ko. Tanagpigsa ti boses da nga agasawa. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Libak ka pa lang. Kahit bunso ti makaraman ah. Sige, padasan din ang kabil kanyak ti darong ka. Ay sus, agap apa manen dagiti agasawa ko lasa. Isuda dagi chay nana. Wen, inaldawa kastada. Agrin-rinyaw da. Awan nga rubabain da. Jay mo ngamin na asawa na. Irresponsable nga ina. Baybayan na dagyay anak da. Takasano, barkadista jay asawa na. Aya. Malas nga rin nga adilyo anana. Ay, ganabon na ah. Nakarma siguron. Gapoy ti pa ng pasakit na kanyak ide. Ha? Ay na, makasangit manon. Tunggal malagip ko ngamin tinaramid na. Diyak magawitan ti agsangit na. Pinagnamnaman na kiti awan. Ala, baybay amon. Lipata mo day tabalasan ko. Kunak man no nakamove on kan. Uwan matkit day, nakamove on akon. Nga masyanak lang kami ni Tibagek. Ay ayat Tibagek. Pinasakitan na ka. Pinagtaltal kag paimot nga ron iti alalaki. Baybay amon. Di mon panunutan day ta. Tadan sa bali a pamilyan. Sumapul kakit di iti pakiboyfriendam. Makiasawa kamutan kulasa. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Balot! Balot! Nimot adil nyo di lumabas nga glaklako iti balot nana. Wen, makipurdiya iti agsapa. Sa iti malam, aglako iti balo. Ayaban nyo man nana, gumatang tayo iti balot na. Adelio, gumatang kami man iti balot. Wala na. Mano abalot ti gata? Kulasa? Nakigtot ka nakakita kanya-kanya adilyaw. Uwan nga rod. Nakapasyar ka, mate. Ay, sa anak lapim masyar. Ag nagdakman nandito balay ni Nana Mariana. Agaba nga. Anya? Kahit, kumusta nga eh? Kastoy, may alatamat. Pumimpintas tibiyag kon. Kas makita mat, blooming ak. Kan medyo limok magak. Uwan nga rod. Pimintas ka pa eh. Talaga kasta, nawan problema. Kan, truck ko gayam dita nakaparada dita sango. Dahil tabasit atrak. One, pangiluglugan na kitilako kanat naten kan daduma pa'y alakok. Ada pwesto ki ile. Kastaya, naimbag ka pa nga rod Mayatan ti biyag mo. Ngamda tao. Kastoy, agrigrig at latta. Basol mo Apay ngamin natilay na sa asawam. Apay ngamin ngayon sukat nak ide. Ha? Mano ti katangan yung abalot? Nana Mariana. Nicolas sa tigumatang, sana siya. Mangtad kay tupat. Sagdudwa kami kanina na Mariana. Mabitlaan. No siya kumati na sawam, di saan ka ngaglaklako iti balot ita. At tuwing tikat katangan kulasa. At to'y matibayad ko, Mabitlaan tasuklan ka. Nagkutong ka pa yun. No siya kumati na sawam, saan kumakas sa tipang mag-game. Maglaw ang konsumisyon kay ta sawam. Mangmangag pa dito ti panagap. Apa yun ukwa? Ay, pasensya ka yun. Jakmot ngamin maliklikan ti mga pa iti asawak. Tabaybayan na ngamin dagita anak mi. No siya kumati na sawam ide, di maiwanan na naimbag dagiti potot mo. Ay, sige, tayo sursur ko pa iti lakok. Panawan kayo, Nana Mariana, kulasa. Madlaw kas lang masinsinit. Kasano kat tila ibagbagam mo ngamin balasang ko. Uray la lumablabasit. Adda karbo nga, ta agpay sumang ngamin nalino ko na kidi. Basta sinaan awan gapgapuna. Nakakita la iti ubing ka na pimpintas. Basta sinaan naklatan nga awan gapgapuna. Ala, baybay amon day ta kulas. Napalabas ang dagi.
Umay kalumugan na Nadilyo. Itulod ka ni ti papanam. Sapi nakabaklay kay ti sakaw. Ah, ay saan ang kulasa? Mangparak no madamdamay ti tricycle. Umay ka kay din. Mabain ka pailaan. Ilugan mo ta sako binaklay mo. Anya day taya. Impatulod da abagas kulasa. Tinangdanan dakla amang itulod. Mala, umay ka nga rudan tay tulod kan. Agbain-bain ka pailaan. Kadamang napalabas ta. Ha? Ay, alang nga rod Agpilit ka ba? Di makilugan ang ngarudan kulasa. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Talaga analaing kang agmanehon kulasa. Ay, wana. Manual pa dito iman maneho ka. No siya kumati na sawam di sika kumat driver ka. Ha? Manangal lilaw kan tumay di. Lino ko na lang. Pinangnamnaman na kitiawan. Pasensyakan kulasa. Talaga siguro mo't saan adatatin na ikari. Para ititunggal maysa. Ay, sana rasunday ta. Talaga kidya balang kantis ka. Manangal lilaw ka. Inulaw-ulaw naklay di. Ne, saan mo't kulasa? Aging gagayam itakit na sakit pala tinaka mo kanyak. Di ka palagam nakamove on. Nakalipat ak magkiden. San mangaro na maliklikan na lagi po no daduma. Tamanumot atawa na nagkadkadwata. Naglive-in tapay idin. Kasarlat kurang kadatan. Ngam insukat na kiti ubeng ka na pimpintas. Mala, pasensya ka manin kulasa. Jakmat ni namnama akas di ti pagbanagan ti relasyon ta ide. Ay, nalakatagkid daw iti pasensya. Ngam narigat ti manglipat. Ha? At dapat arapap ta ide. Ngagnag tayo di probinsya. Kat agbiag tala simple. 5 ti arapap ta ngagbalin nga anak. 3 alalaki kan 2 babae. Ha? Ay, wen. Awan ka di pa inobyong? Awan. Ado ti agar-aram ngam awan kayat ko kadakwada. Nadidigrak nga minan. Ang mga no aramidan damot ti kasi tinaramid mo. Ang mga nulukwen daklaan. Saan mo't siguro kulasa? Ha? Ne, umawag ta sawak. Mabit lang ha. Hello, Diana. Ayan mon, nakabaybayag ka. Mabisin ako. Jak pa na itulod ti impatulod da. Unay kamatan. Makauray ka kade. Agaw nga ama, kanay. Agsaraawan ti tiyan mo. Mabisinan na dito'y anak mo. Urayan may tisangpot mo amakan. Bay, nakabaybayag ka. Wen, makauray ka kade. At damot na luto amakan dita. Agluto ka ngamin Basta dutak nagluto. Basta urayan may tisangpot mo amakan. Ay, Oh, apa kay sa manan iti asawam. wen nga rod. Awan na aldaw asan kami nga agapa. Nakasadsadot ngamin. Siyak amin tinamnamaan na agtrabaho yung balay. Manya nga ay di nakatumpong kay ti sado ta babae. No siya kumati na sawam di mayat kuma. Ha? Karmam siguro daytan, gapoy ti panangisukat mo kanya kidi adilyo. Ay, kulasa, dito'y gaya man. Nakasangpatan iti pangituludak iti bagas. Agyamanak manen, kulasa. Isumat na anak kabaybayag ka. Takadwam jay ex mo, Adelio. Ada nakakita kan ka, Adelio. Inlugan nakakanuday jay akulasa. Ha? Kat, anya ko ma. Awan mo't dakas na. Awan mo't madingay naramid me. Nagdisnudo nga rudmo't amang ilugan kanyak. Tanalabasan lang ija kalsada. Kay kayat mo matan? Apay, kayat mo asubyan day ya babae? Tilay bagbagam ma rin, Diana. Agatap ka man ako nakon. Di ka naglibak. Madlaw alab mo pa ilaang day ya babae. Kanura iso, madlaw asaan ama ka move on. Kayat nakasiguro nga agawon kanya. Awan kinapundo na dagita nga ibagbagam. Adda! Siguro nagtulag kayo nga kuyog. Kin inayabam siguro dayay tapno agnaid manan dito lugar tayo. Atap mo lang dayta. Apay, naumakan kanyak. Kayat mon asubyan jay ex mo? Agtal na ka kunak na eh. Awang kinapudno na dagita nga ibagbagam. Nalabas tar aramidan yun! Grabe kayon! Nikat, pamanawon nga eh. Raot at jay ex mo! Ha? Nagloko ba dayta, Diana? Mangibabain man ako na ako. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Di na kan pagan ano ti asawak. Iso ama balin ka ni? Di mon gargar yan. Ne, aguray ka man. Di mo tilawlawatam. Anya gargarin na sasawam mo't. Adda nakakita kada kayo. Inlugan mo jay asawak itinagalas at rak mo. Kawam mo dakas na. Tinulungak lang ma, tanadagsan ka nga rojawi na. Awan karbangam amang tulong-tulong ijay asawak. Di mo mat ipadlaw alab mo pa ilaang jay asawak ah. Talon ti anak mi. Ngam di ka pala makamove on.
Awan matkarbangam amang sungat-sungat kanyak ditoy. Awan babain mo Adda karbangak ata siyak ti mag-agrabyado. Asawak jay ag-agawam. Saan ko nga gagawan? Numabutang ka ngay sukat na kadyasawam bantayam. Ibulsam, dyasawam. Apira gaya matalaga dyasawa ni Adelio. Ay, permi saan la si kati sinungat day jay? Adon tinagimunan na sinungat na. Silo sa gayam day jeng inasawa na. Wala, kat no oray ba kat pagselusan na. Insukat nakto mga min idi. Anya nga idi nakatumpong laka nga ron iti apira. No siyak kumati nasawa na, mayat kumatibiyag na itan. Ay, ngam anya ngay, adaditan, nalpasan, talon ti anak na. Gungguna na, ganaban na, tama na nga lilaw ngamin. Kulasa, ayan mo, aday padamag ko. Adak diti kusina nana, umay kayo dito Ay na, pinmanaw ka nun jay asawa ni Adelio, nagsinada ka nun. Anya, kaano pa Idi na minsan pa'y lakano akalman. Nasabat ko ngamin ni Adelio at nagistorya kami. Kan atapon na nga dalalaki jay asawa na. Anya, kadagi dyan anak dangay, inala dyan asawa na. Saan? Imbati na kin ni Adelio. Manuabulan nga agar-aramakin ka. Hindi nakmutlaklonan ng kulasa. Kunam, at danamnamakan ka. Ngumapay nga di nakmutlaklonan. Ay kwa, urayak ngamin, ang mga nagsubli mo ilaang dyan asawam kang ka. Di naksublan day jayan. Manun abulan tinapalabas manipod pimanaw. Kan may isa, ang dalakit di nakitarayan na. Iso pimanaw. Anya? Isong aklonan na kon. Promise, di kanton sinaan. Bumawi akan ka kulasa. Sulnitak tinagkurangakan ka iti kalabas. Welcome to Jenna Alroy the Drama. Sakbay amang ngedeng ka anak ko. Agpanunot ka pa, yan ay imbag. Nakapanunot akon, tatang. Kan may sa manumutan abulan tinapalabas manipod nagsinada. Pinaliiw ko pa'y anaimbag. No agsinomblianda pa'y wano saanan. Ngam talaga nagpukawan di asawa na. Wala, ng talot anak da. Kat adda amin kin ni Adelio. Nakasagana ka, ngagbalin ama ikadwa nga ina, dagiti putot na. Kawan sana problema day tatang. Hay, mas dawak lang amin kan ka. Takunam adibon pagan ano day diyang Adelio. Ngam ay ayatim pa'y mo lagayam. Napukaw idin, ngam idin nagsinadan iti asawa na, nagsublim mananday tarik na kang guana. Masiguradam, adimon to uyungan dagiti syuman mo. Saan? Ipatag ko ida kaspod nung anak ko. This drama is owned by Jenna Alroy the Drama. Nana Mariana, mabalin nga abangan dyan may sa ayunit yaw. Nalawlawa nga min ijay. Ha? Ay katwan Apay, kurangam to'y pag-abangam aya. Ada nga minan kadwak nana. Agdan na kami manan kani Adelio. Anya, Kat kadwami dagi talo aputot na. dukasta. Talaga desidido kan, amakiden namanan kin ni Adelio. Wala na. Talaga siguro ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Katala makamuka kulasa. Sapay la ko mga rod, tawanan ti rumso aparikot itinagbaetan nyo kin ni Adelio. Apay nga da ka. Ayat masapol mo. Pakawanan na, no nagpukawak iti sumagmamano abulan. Napanakla nagpalamiis, Adelio. Nagpalamiis, uno simurot ka iti lalakim. Awan lalaki, Adelio. Napanakla nagbakasyon ijay lugar da kabagis ko. Kan nagtrabaho akmat kan Urnusan ta ko man ti amin kadata. Saan tan nga agapat ani, kaasi dagiti anak ta. Kasi nga. Kinabailam tupay nga imbati ida, kaslawan anyaman na. Pakawanan na ko ma, Adelio. Saanan ang maulit day jay. Nagsinatan dayana, iso pangasim, di na kon riribukin. Sige, nakastamot lagayam. Ipanaw kung dagiti anak ko kan ka. Anya? Ay, sana mabali.
Dakdakkel ti karbo nga kadakwada. Nababasit da pay. Iso asyak ti rumbeng ang mga nakadakwada. Alaak idan, tapumanaw kaming dito eh. Anya? Agpili ka. Ipanaw ko dagiti anak ta. Uno, urnusan tanti aming kadata. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Adalihan ni, aduyin ti kapen, at tapetan. Agyaman na kani. Dagiti awanan bain. Kulasa, si Mangputmat gaya man di asawa ni Adelio. At ni, nag-sweet daman mo dun. Dagiti awanan bain. Manangal lilaw da talaga. Manangal lilaw da itang adilyo. Pinangnamnaman akmanan, itiawan. Ay, ano yan? Kunaklano talaga ada kayon ti agkatuluyan. Ngam saan mo't gayam? Talagang awan mataktak duran da ita lalaki sa una. Manangal lilaw talaga. Paasa ka na yun. Pasensyakan ko lasa. Jakmut kahit nga ipanaw na dagit anak mi Iso kapilitan makisinublianak ko ana. Takas tangamin ti kondisyon na. Ulbud ka kidi. Paasa ka. Manangal lilaw. Awan mataktak drama saom. Sorry kulasa. Ngam no kayat mo, ilimod ta ti relasyon ta. Uno saan, urahim laangan mabalo Ay saanin? Makaururay. Kanon to pa mabalo ka. Into nagkabaw kan. Ay na. May kaduan da iti apan ang pasakit mo kanya kadilyaw. Sabay ko matadigan tumakarma. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Anya ngay, di husto di ko nakiday. Saan nga imposibleng agsinubyan da? Taadaan nak da. Di naktumad dengdenggan. Kunam nga awan rumso aparikot. Anya nga ita. Napaumanan di kinaragsak kon tatang. Kunakno talaga ada kami ti agkagasan. Ngam saan mo't gayam. Di kan mang namnamakin ko ana, tadan pamilya na. Pumanaw ka kaminin ijay. Wen tatang. Jak kaya ti agabang. Agin na widaklatan dito'y balay. Nasaya at mait, anak ko. Nabara kablaaw ti maipaay kada kayo amin. Kabarbar man na nakapadasan ting kay mangagan. Kat salamat iti kanayon apan ng subsubaybay. Kadagiti drama tayo ama ng biyanang. Kaya biyag ti tao dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay ti drama makablaaw amampay. Da Joanna Florida. Dita tramo Baskalaw nyo naringgay. Dita bay kiri ni Verlin Almoite. May ipag Verlin. Joanna Orpilla dita Ilocosur. Kaya Teresita Bakay dita Cagayan. Kasi man ti kunani Kabs at Eileen. Dear manang biyanang, nakanobyo akiti lalaki nga awan trabaho na. Ididamo na singpatmat, isungay nayat kulat nga uray may sangay standby. Ngam bayan ti panaglabas tal daw, iniino tamadukduk talak ti dagdumapay nga ugali na. Malaksid asadot na bisyo pay. Rogyak man nga ruod ti agsalaysay. Nanang, mga sawa ako man. Kahit kung nga ikasar ni Eileen. Apay, adaya kwarta mapagkasar mo, Darwin. At damot dua baboy ko. Oray sinabawan latan Kan saan tayo agpansit? Kan bayamon tarikado. Isabaw tayo latan ti baboy. Ay saanan, masapul payla aya day takasar-kasar. Kat balo mo ilaang jay asawaam, saan mo't abalasang. Kat balasang manin tabalo kat ngaruday. Ay nauray an-anwam, balo lata ti awag iti dayjay, saan abalasang. Ha? Agsaysayang kalay ti kwarta, agdin na kayo latan, saanan day takasar-kasar. Kastos la day ta, amumot anagado ti kakabagyan kan kakalugaran tayo. Numatukol ti aklaw, pakasarsaritaam to paylaang, iso asaanan, agdin na kayo latan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Adula amin day kasar-kasar nanang. Sidaan tayo kit din di baboy ni Manong Darwin. Iso nga rod mo't ti kunak, baybay andan takasar. Agraraman mo't na di ababae amay kasar. Kunam mo't lan nasin aw ababae mo. Mas daawa ka. No apay mga minakinay kayat ni Manong Dayjay Kat adumot ti babalasang amabalin ng arman. Ginayuma siguro na di ababae Imbes ajay pada na kumaabalo ti gayumaan na. Saan tajay mo baro? Kat anyat ko na ni Manong ngay nanang. Awan na. Awan ti maaramidan na. Tasyak mo't la ti masuro. Imbagak ano kayat nan ti mga sawa. Agdin nadalatan. Bay amon takasar-kasar. Tawan kwarta. Pagdanaan dangay. Diyak mo ngam na siya ti masurot.
Dito'y balay ti pag naedanda, tapno mabantayak ida. Tamangan no parigatan da di babae ti kabsat mo. Amangan no anderan na. Ay, jak kayat ama pasamak ti kasta. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Anya, agden na kayo. Nga already kay pa nagkasar. Wan tatang. Sana bali tata, tanong makaurnungak, ikasar kunton ni Aileen. No kasta ngawan pa'y gayam kwartam. San kayo pa'y lang aron ngagden na agurnong kayo pa'y. Agdan na kamin kini Darwin tatang. Taamangan no agsikuga kun iti mabiit. Ay, ipilit mo man ang tikay kayat maun si Kailan. Sukiran nakmaran. Pasensya kayong tatang. Agin innayat kami ngamin kini Darwin. Kat numabalin, di min kayat ti maisina iti tunggal maysa. Di kayag darasudaws. Narigat ti mailawlawan. Agin innayat kami kini Darwin. Patsik nga awan to ti pagbabawyan mi iti udi na tatang. Wan tata, ikarik asanto nga agrigat na Aileen iti denak. Ay, makamu kayo. Uray labdan kayo. Amok tumutla di nakdenggan. So makamu kayo. Kat, pag nagdan yung araw, Dito'y balayan tatang. Tapno adda kadwayo. Tano ijay balay da Darwin. Nagaduda ijay. ay, mala, makamu kayo nga rod. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nanang, pumanaw mo't ka nun ni Darwin dito'y balay. Wan ka no nga rod. Kunak dito'y balay ti pag naedanday tinubyan na. Ngam di namot kaya. Siguro, sinugsugan din nobya na. Iso siguro tinang ipilit nga ije balay dati pag naidanda. Lakit di Sigud mo't anatulnog jay kabsat mo kanya. Tamin nga ibagak katong palan na. Kan amin desisyon ko, paspasurot latta. Ngamita, amo na mo't tantiyag kadkad. Awan nga rod Sigurado nga under na ije balay dati kamsat ko, nanang. Ay di napadpadasan da ita. Tasyak ti makalaban na. Kanuray da kami akakapsat ni Darwin, Adu tayo ang makalaban na no kasano. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Anya tarami damit ang aljaw, Darwin. Kwa, tulungak ni Aileen nga aglaba, tatang. Kit, numalpas. Anya tarami dem nga ibarok. Orayan may mamaganti lupot Tako pinanmi kina Aileen, tatang. Basta lang tarami naman. Di kagbirok iti trabaho. Ha? Trabaho mo ti babae na ita barok. Ano, ti mabalin asir kam at trabaho dito. Ada ngamin angkit ko iti ubingak, tatang. Nagtrabaho ak iti nadagsan. Amangan no agsubli ti sakit ko. Kat, anyang arug ti trabaho amay. Tulungak lata na iling nagtrabaho dito unag ti balay, tatang. Tulungak ngagluto. Oray ta nalay nga ngagluto. No kasta, linyam tagluto. Wan, tatang. Nasayahan nga ron. Kasaritak di ka nakakngadang restaurant na. Ta irekomenda ka para luto. Agkasapulan da ngamin iti para luto ka. Kasano, sumrakan iti trabaho minton bigat Darwin. Gatuan na. Tayin sirak nakmatan ni tatang di restaurant ti kasinsin mo. Saan abalit na nasingpot ti kasinsin ko nga agbalin abos mo? Padasag no kabaalak. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Apay, di pa nabimbangon di asawa Aileen. Aldawan, awan trabaho na itaya. Nasakit ka no ti sikat na tatang. Aginanapay, tamangan no kumaro ti rikrik-naan na. Hindi, may sapay lang aldawan nagtrabaho. Agsakitan. Narigat ka no ti trabaho na, tawan inanana. Kanayon ka no nga ado ti tao. Iso asaan ang makatugaw apulos. Ay kit anusan na kasta talaga. Kasano ang makataggan no asta? Aginanapay la ita. Inton bigat manen nga agtrabaho, tatang. Sumrak kay Darwin. Saan pa'y tatang? Nasakit ti ulo. Agpampambarkan sa mailangan, Darwin. E di kalman, kung naman nasakit ti siga mo. Ngam nakita kay di store na kay gamit ti buti ti arak. Ha? Di ko naman, diyak nakita. Nakaluga na kiti tricycle di kalman alimbaba si di store. Sikat ti lalaki. Iso sikat ti rumbang agtrabaho para itanak ko. Di ka mga asawa no, di mo ka ba na nabiyagan ti asawam. Tatang, masikura na ka makikita king ka. Nakailan ka latan di ti balay.
Mabambanog da tao nga kay kayod. Ngamsi ka. Agililad ka lang. Agtrabaho ka, Darwin. San akas ta? Kat agtrabaho akto ano aging bagak. Unay kayo matan. Neta, lumaban ka, Darwin. Darwin, tatang, kanya ka didaytan. Ala, tatang, bye-bye anyon ni Darwin dito eh. Rumar kayo, normal kayo. Tanasakit nga ro ti ulo na. Pambar na laraytan. Inaldaw lakad nga da nasakit kang kwaran. Aho! Imposible na itan. Ano tan dito'y balay, Aileen? Ha? Apay nga eh. Pag naidan tangarudan no, pumanaw tan dito eh. Agawid tan ni Jay balay mi. Anya, nagaduda mat idya eh. Uray tadamat tay sigod asilid ko Jay. Iso ti pagturugan ta. Jak kayo dito'y. Taamangan no matutupak ti amam. Katanya pa ti mapasamak. Darwin, Iso nga gimpakikan. Agawid tan ni Jay balay. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. Apaya pumanaw kayo. ijay kami kanun balay da Darwin nga agna tatang. Dinan kayak dito eh. Tamandar kayo ngamin amandar kan kwa na. Sintiran na tararamidag. Kat para mutla kada kayo na ita. Rumbang la asuruan na ti agsalukag. Tadakit nga ron asawanan. Tanyat kayat na. Nanya ti aramid na idibaraw. Isunat taging kang adan asawa na. Ala, di kayon sumanauta pumanaw kami. Ay na, ibagbagakan ka na ilan. Awan tinapinta sa masakbayang itisidong tinubyam. No kasta na kanayon. No awan pa nagbaliw na. Nasaysaya atla sinamon. Manjak mo't atatang. Ay ayatak ni Darwin. Jak kayat ngagsina kami. Nga oray sa dam. Kat gumagat tong aing ton addan anak ni tatang. Apay, pinagtalaw da ka ijay balay tinubyam, Darwin. Saan? Masuro na kay nanang. Baon ti ama na Aileen. Oray maturog da tao. Ringan na. Anya, ay nagloko mat day jayan. Apay, nangalaan na ngay iti karbengan na amang manmandarken ka. Iso ayatin ang ipasngayken ka. Iso ayatin ang padakkelken ka. Pimanaw kamin. Tamangan numapunwanak kitanya pa iti maraming kukin ko anang. Kunak ngamin ide, adito'y balay ti pagnaudan nyo. Sana bali nanang, dito'y kamin. San kamin apumanaw dito'y? Kahit kumusta tinubyam, nasingput mutlaken ka. Di nakaananderan. Saan nanang? Di amana la ti jak kursunada ti style na. Mala, di kan agsubsubli ijay. Unay ka matan Darwin. Kanayon matan amarabyan ka. Nabartag ka pa'y asumangpot. Gad, anya kumagat sa anak matadumaw dawat ken kay ti kwarta paginom ko. Anyat problema di taya, ha? Awan lang arod trabaho. Kanayon ka pa'y ngagbartag. Uray awan trabaho tanak ko. Tanda kami amang tultulong kenkwa na. Wanag namin Aileen. Sigod mat nga among mawan trabaho ti kapsat ko. Ngam apa kinayat mo? Ha? Awan karot ba nga mamanga pa di takabsat mi ah. Ta saan na ka ngayong kasar? Adangkit na takapsat mi. Iso di mo pilitan nga trabaho. Kan saan ang nairwam itinadagsen at trabaho dayta. Nung masikuran kang awan trabaho ni Manong Darwin, sikat at trabaho Aileen. Anya? Nalala, gusto tayo tan. Mala, umay ka na ilin. Mapantan iti silid ta maturog tan. Makaturog ako. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. Le, nagsaba mo't gaya man. Le, ha? Le, apa bigbigat ngagsangsangit ka? Anyat sangsangit ang Aileen. Sika, manipod nagnagta dito'y balayo. Agsasarunumat ti panagbarbartak mo. Awa-awatan na kadilatan bakit? Tamaburing ak nga rin dito'y balay. Sa nabali, tayo to na dan trabaho. Diyak tumasangon ti mapanaginom. Mamin ano akas na ti bagam. Ngamawan matungtung palam. Umay ka ti asawa ko na ya. Umay ka man? Di nakarakupan ka na pudo ti ulo. Diyak pa'y makagaraw iti husto dito'y balayo. Tamasiputa namin nagaraw ko. No nagapat imbes amay salat ti kaapak.
Agbalin nga upat. Tamakibiyang matdagiti kakabsat mo kantinam. Gagangay na, bakit? Tapat-pat ganda ngamin. Overprotective daw ngamin kanyak. Iso akas jay, bakit? Konsintidor dakit diya. Panoy-nuyan dati kinasadot mo. Mala, gusto daytan. Bigbigat nga magahapat naman eh. Kaano ayang agbalbaliw ka? Agtrabaho ka nga minan tapno lumasin tan iti pagnadanta. Basta sao ka, trabaho. Di si kang trabaho no kayat mo. Makauma tayo dengdenggan. Ala, mangantayon. Ayabam Jacob Satmon, Merel. Manong, mga anan! Wan, Mayan. Ni Darwin nga eh. Awan pa Aileen. Awan pa'y nga rod manong. Parbangon man siguro asumangpat day tiyan Ala, mangantayon. Iba't tiyantay la iti si daanan. Napan man siguro nakiinom day tiyan. Sa nabale, tadi tala kakaaruba ti papapanan na. Kan uray mabartak, amo na latat agawin. Kan saan nga gulgulo ko nama. Sa mo ila agungat day jaykat, no adda mga apakan kwa na. Nimot la Aileen, ti mga apakin ko ana. Nukas di nga nabartak, di mapapangan, Aileen. Kasarita man no sana nabartak, no limpyon. Kanayon kumat abagbagaan no saan anabarta. Ngam isumot lata. Kano di ka makaibtor, di pumanaw kan. Wan, Aileen, kastalaan day ta. No di mon maanusan ti anak ko. Sinaamon, panawamon. Mayat siguro no ado timang bagbagakan ko na. Tano siyaklaan, awan denggan na. Mangantayo kit din. Baybayan yun ni Darwin iti kayat ng aramidan. Tapagpalpalabasan nala iti oras na dayjay. No kasta, addan trabaho, Maylin? Wan, insarak naktiikit ko iti may samol. Ay na, nagsaya atay. Sige, tas umaruno akto mo nagtrabaho. Adday na playak, ngam urayak pa ang tawag da. Kapilitan nga trabaho tadi ka mat agagawa. Sa nabali, tama ka trabaho akto mo lang, bakit? Promise. This drama is owned by Jenna Almoy Drama. Nagsweldo ka na, Aileen. Ha? Wan, apay ka di Meryl. Mapan kami makitsenda ka ni Nanang. Mangtod ka matitishare mo tagumatang kami iti bagas kan si daan. Kanda duma pa masapsapol dito balay. Nabayag mo tanada kami ti agas gastos iti amin na masapsapol dito ikat. Iso nga itatadang trabaho. Mangtod ka matitishare mo. Ay, uwan. Mabiit lang. Oh, adtoy. 2,000. Nayunan pa iti sang aribatan ni nangina ti magatang itan. Ha? Oh, adtoy. Meryl. Itempla nakman iti kape kailen. Agtimpla ka kabailang mo. Nagsadot ka mo, Ted? Para dahi tala apang ibaunakin ka. Kasadot mo pa Sika ati sadot. Tay talag bisbisyo ter aramidem. Nagdakkelan ka akarni. Ngam awan trabaho. Kaputadan trabaho, lumastog ka na, Elaine. Ang paiso mata. Sadot ka. Tawan plano nga agsapol iti trabaho. No di mo maanusan ang tanak ko. Panawa mo, Aileen. Saan akasta? Sigud mat nga amom nga awan trabaho na. Ngam apay asang kaulit mo nga ibagati kastakan kwa na, Iso akas na tanak yo. Tapampanoy-nuyan nyo ngamin ti kinasadot na nanang. Hoy, Aileen! Awan karbo nga mamang sumba-sumbat ka ni Nanang Magas asta ka dito'y balay. Kunang matlanin kasar na kan di kapsat me, ha? Uray di naking kasar. Baston! Di ka nagsaupay. Apira ka talaga, babae. Pumano ka dito'y balay. Saan da ka kaya taparang iti kapsat me? Tanagalas ti ugalim. Da kayo tinalas ti ugali na. Konsentidor kayo. This drama is owned by Jenna Almoy Drama. O niya, di husto, di baking kayo dahi. Konsumisyon lang, di payda dya lalaki din ka. Maistresak iti daydi ang pamilya. No aga pa kami kini Darwin, makiramraman da. Imbes amay salati kaapak, agbalinin nga upat, tamakibibiyang damang. Iso nga ro, dako nakasinamon da dya lalaki. Untatang, nauma akon iti ugali na. Sadot lang nga rudin, nabisyo pa'y. Kat, anyat planom, Agsubli akon dito balay. Diyan akon agawid igi balay da Darwin. nagsarita kayo. Imbagam asinamon.
Wan, tatang. Anyat ko na nga eh. Awan mo. Kaslaawan anyaman na kankwana. Desisyon mo dayta. Makaamu ka. Kuna na lang. Talagang awan pakibiyangan na kin kano kasta. Pagadalam na ita na pasama kin ka anak ko. Amom taon no sumaronaw. Di ka basta agdarasun daw sa makidin na iti lalaki. Tanarigat ti mailawaan.